lento ndifune ke ngoku kule devotion esizawungena kuyo into yokubana xa ndiyifunda ndafika ithetha about pain, about endurance, about suffering, but yagqibela ngothando. And allow me this morning, let's travel together in a concept of an accountability question. In waiting, how is it with your soul? How is it with your soul? Kunjani emoyeni wakho? Uthi uScott, akho nto siyoyika singamaKristu ungathi indlela eya kuwe. Isakhonekile. Uthi uScott, akho nto that we fear so much ingathi ukuthatha uhambo oleya to self. And of course ndenda objective xa ndiyimamela ndakhomba into yokubana mhlawumbi ubhala from i-perspective ethile wathi so much that siye sicinga ngohlobo esizoyika ngalo ukuza kuthi siye sicinga uba si-right kanti asikho right. Asibone umuntu encoma kusasa acifa u-right kanti unale nto ndiyibiza kuthiwa yi-artificial harmony. Uyakwazi uncume uvane nabanye abantu and think that you are okay. Uvane naye wonke umuntu, you're surrounding your groups and your friends, ucifa u-right kanti that is an artificial harmony. And so, abuze umbuzo. How is it with your soul? How is it? Without you faking. Without you uthatha izinto ugqumelele ubuwena ngaso. Ngoba we are very good. Nami ngamanye amaxesha ndiyakwazi into uvuya ndiyimasterishe ndingene ecaweni ndinxibe ikhasoko ezimhlophe abantu bacifa uba ndi-right kanti I'm not okay. I'm not okay. How is it with your soul? So gqiba abuze umbuzo in order for you to discover into obunjani. Abuze umbuzo uba who are you? Ungubani? Ungubani when all of us are not here? Who are you? Who are you when the church does not police you? Ingahambi emveni kwakho. Ngoba sinobomi mos basenkonzweni obu singabazalwane silapha enkonzweni kodwa kukho lo muntu umfihlileyo. Mayibongwe inkosi. Kukho lo muntu umfihlileyo apha kuwe. Apha kuwe. Ungubani? Who are you when all of us are not here? Ngoba xa sithetha ngalento ye-relocation ayikho kuteleka nje from ukusuka apha ubheka apha. Sometimes funeka senze namthiwa ye-identity relocation. Uzikhangele uba ungubani. And Jonga Timothy iziqonda the question is so fundamental. uYesu ufike eGadara. Mayibongwe inkosi. Xa efike eGadara ufika to this man. This man. Le ndoda ihlala apha eGadara for many times.
And kukho isizathu esibangela into yoba ahlale emangcwabeni angahlali nabanye abantu. Nisekhona endlini? Cela utshobe bhuti. Athi xa fika uYesu kule ndoda isijaca phambi uYesu athethe nantoni abuze ungubani igama lakho. Ukubuza uYesu kule ndoda ungubani igama. Ithi loo ndoda singumkhosi sibaninzi religion. So ke aphinde ukubuze ungubani igama lakho. I think i-commentator endifunde eTimothy ithi ubuze kathathu. Manje apply ke ngoku my hermeneutics of suspicion. Xa ebuza okwesithathu, Jesus refuses to accept the answer. Le ayinikwa ile ndoda. Because le ndoda iphendula ngezinto abantu bathi uyiyo. And uthi uYesu kuyo ezi zinto abantu bathi uyiyo awuyiyo. What is your name? What is your name? Ndingumkhosi sibaninzi. Ndangayazi mna izinto abantu abazithethayo ngawe uyakwazi uhamba kanti zokungcwaba uhleli. People have so much opinions about ubomi bethu, so much that ucinga uba le nto nyana abantu bathi ndiyo actually. Ungubani? Who are you? Who are you? So gqiba le ndoda ithi nawe uzonitshutshubisa nawe itsho kuYesu uthi uYesu andizukwazi ukunceda ungazazi umbani. I remember back dala kodwa ifresh danke ndahlaselwa i-depression ndingumfundisi. Ndahlaselwa i-depression ndacinga uba andinayo kanti ndinayo. I remember ndihlale eKamastone kwadriva uMantini from eQonce to Kamastone. Ndingahlambi ndivuke ndinxibe ikhola ndotyisa umthela abantu abadala. Because I have allowed people to define who I am. And abantu bakwazi basazi isitori sakho kogqitha wena. And I want to say to you as I move from this point, yiba comfortable bubomi bakho obaziwa nguwe. Ba comfortable bubomi bakho obaziwa nguwe. And healing begins when you know bomba. Nalapha ecaweni abantu abaninzi ndithi sendihlelela unyanga ntathu ndimve ukukhupha okukwakhe thetha into right kodwa indenza lento ndikhande uba ubani luthixo. And lo mbuzo ucritical funeka uzazi uba ungubani when all of us are not here. A road less traveled. And this devotion seeks into yoba umuntu lapha athathe uhambo apakishe olubheke enhliziyweni yakhe. Bheke enhliziyweni yakhe. How is it with your soul? Uthi xa ndiqetha uthi kuyo yonke lento ilapha enkonzweni zawutshintsha icawa usengxakini. Ingase nifikelele kule nto yam nanoba ndingasiwa ndibe ngumfundisi ngabi ngumfundisi anaze ndiyishiye le cawa. Amen. And akakazalwa nomuntu uyawuza ndikhuphe. Ndafunde athi into yobana noba ungathini ngam nguwotshoyo.
How is it with your soul? Uthi ke, uthi part of ukuzifumana, uthi amaSirayeli, kule narrative, uthi amaSirayeli into yabonzakalisayo kuze uThixo abe nomsindo. Uthi Scott baphuma eJiphetha, ne? Wabakhulula uFaro, nambona ngoba abakhululayo. Ithi nyani uThixo wasebenza, uFaro wabakhupha. Ekubakhupheni kwakhe kwafika ichief of staff kaFaro, yathi kuFaro ubakhulule nje umsebenzi wezi-10 umile. Abantu boproduce izi-10 abekho, ngoba their job kukwenza izi-10 ngezandla. And kwawuthi koma iproduction yokwakha ibhoto likaFaro, baza kubathi njengoba ubakhulule baphuma. Uthi ke lo mbhali uthi baphuma, ekuphumeni kwabo bahamba. Uthi what made God to be angry into yobana bathi sebesendleleni behamba noThixo, kodwa isandla sikaFaro sasephezu kwabo. Utsho lo mbhali uthi ngoku sendibakhuphile, kodwa ivumba likaFaro lasephezu kwabo. And ubathatha kwabo uThixo, ithi ke iBhayibhile, ubathathisa indlela ende. God had to take them, abathathisa indlela ende, kanti uThixo ulungisa, uklina ivumba likaFaro. Inkonzo yethu, wonke umuntu ufuna umapha, wonke umuntu ufuna ushumayela, kodwa ivumba lelakaFaro. Andiyithandi ihitha yeparafini, bayandazi phaa emishini. Ndithi noba sengena mandithi makuthenga irhasi, ndiyayicapela le. Babuze ukuba ndinalo ndingumfundisi nantyisa abantu abadala umthembileyo. Ubungene emzini ekubaswe kuyiflame, molweni, akho mntu uza kubuza uba unuka ntoni, kodwa uzawuva abantu bebuza uba uyephi. Ndibuze kuba kutheni, athi uncumo ukhulu ezi mpahla zinuka iparafini. Noba ungabamhle, kodwa ubunuka iparafini, ufuna ukukhulule unxibe ezinye impahla ngoba ezi zinevumba. Zinevumba. And uThixo kwanyanzeleka into yobana athi xa ebafaka kule process, athi I agree niphumile, nangoku ni-liberated, but kukho izinto eniphume nazo pha. Kukho izinto eniphume nazo pha. Kukho izinto, ndiyazi ke laa nto. Ndiyazi laa nto yoba ngumKrestu, uthi sowulapha ecaweni, ube neza sermon, xa suye uthi ayithethi namle. Uqala uyibloke, usafunda ilizwi, uthi le verse ayithethi nam. Ndiyaku-understanda, livumba liyanyuka. Because you get so comfortable, i-fragrance yakwaFaro, so much that uqifunuka kakuhle, kanti kwabanye abantu ulivumbelile. How is it with your soul? Uthi lo mbhali, xa uzazile ungubani, wazifumana, iyenzeka kwalapha kule vocation yethu apha singabefundisi, ndibe na 20 years ngumfundisi, kodwa ndikabi nguye umbelebele. Ndike ndiyibone laa nto idikayo, kuthi xa kushumayela umbelebele nibone ubani. Ndike niyibona kushumayela lo mntu, but njengoba kushumayela lo mntu asiboni lo mntu, sibona ubani. Uyafikelela kwilevel yento ethi
ungafikelela kuloo nto awukakazifumani uba ungubani. Ndiya kumntu lapha ojajwayo nangekharacter yakhe. Ndifuna ke xa siphuma kule devotion ndithi you are fine. Sure. There's nothing wrong with you. And suthi utshintsha ichomi. Nkathazo yenu uthi ungamkelwa apha. Umane uvula amaqango ezinye ichomi kanti uzifaka komnye umhadi. Akho need. You are fine. Andithethi ngaba bantu ke mna bane-toxic spirituality. Nabazaba abantu bane-toxic spirituality ngaba xa ungena ebomini babo akwange and ubushushu bakho ubuve akwenzele zonke izinto kodwa xa amandla okukugxotha angangoba ekuhaga. And so you are fine. You are fine. How is it with your soul? A road less traveled. Anza kugqitha kule point. Ungubani apha ecaweni. And sinazo part of the journey eske sayincokola into ethi uzawulahleka ba ukazazi ubungubani kule cawe. Ndangayazi mna umuntu uyalahlekwa nguye kuye. Lahlekwe nguwe kuwe. And uyozidiscoverisha sekukudala into yoba tyhini Thixo ndiphantse ndalahleka. Phantse ndalahleka. Because I wanted ndifune uafenywa ngabantu. Ndifune abantu bandiqhabela izandla. Ndisitsho ngoku ndincokola nenye colleague yam ndisithi part of leadership endiyifundileyo funeka ufunde ukuncuma when everyone doesn't clap for you. Oh yes. So cifa le nto siyenzayo egildini naselutsheni akwamntu ayithanda ulutsha ingathi ndim. Yabo nesigade nezi-organization bantwana bam ziyakwazi ukuparashuta zokunyusa uzibona ingwe wedwa and namandla awo okutataza angakuba unyuka. Yithi xa bekunyukisa ugade ukulahlekelwa nguwe. Because ikawa yethu can take your talent inyusa. Kodwa it's the same church that will crush your talent. You were absent to yourself. You were there for everyone. Kodwa xa kugalela iparafini uqawujonga noba ukhona. Naloba ndingathi ukhona. Ukubasela nabantu owasacrifice ixesha labo lakho for bona. Don't lose yourself. Don't lose yourself. Thixo akakwenzela isimanga. Thixo akakwenzela isimanga. Uthi xa ujonga hayi bo yanga. Naye ukhona. Naye ukhona. Nobani ukhona. Lo kwakuthe kungena ibox kamama ke ndanikhona nse xa kwakho. Ukhona naye. Xa ndenzakalisa ukhona. Khona. Please. Ngalahlekelwa nguwe. Ngalahlekelwa nguwe. Sokuvuma. Hlanda ndiphume ekhaya. Ndiyokwenza ubufundisi. Bayayazi abantu abaclose komo sinaso. Ndiyabaxelela. Hlanda ndiphume ekhaya. Ndiyokwenza iministry. Hlanda ndiphume ekhaya. Ndana 90. Hlanda ndithandazela ekhaya kumama esaphila. Ndana 90. Ndiyokwenza ubufundisi. Zange mna ndibuva ubutsha bam. Ndaginywa yile nto. Ngendithi nomuntu xa ndiphazama anaye enye indawo yophazamela. Ngoba le nto yandiqheqhela ndimncinci.
noba ndenza iflow, noba kuthiwa ndibonwe kwindawo endicompromisayo, andizange ndishiywe esitratweni. And kukho abantu, if awuyazi le nto uyizela apha, kukho abantu who are good, abazi-architects. Bazi-architects zokuzoba izinto zabanye abantu ezimbi, azizobe. Ngoba i-architect ayiqala yonke, iqala izobe inkohlakalo, iyiplani. Kukho abantu abangamachule okwenza inkohlakalo kwabanye abantu. And if awuzazi, zawurhawula yonke into, uphendule yonke into. The heroes of today, they are worse people ever tomorrow. So xifa semandelwe le nto yokucula kwakho kangaka. Le nto nihamba nitshomana. Hayi, ube yigruphi nobumenyiwe unehlokondima. Igadeni loo nto le, singakhonza apha kanti asiguqizi kwi-altar ezinye. Isibingele nasifana. Kukho amaxesha, kukho izinto ekufuneke uzame wedwa. Uthi ndingangakhe ndisithele kwimpazamo zonke, ndibe nemizuzu ndedwa ekuthandazeni. Don't lose yourself. Alahlekelwa nguwe. Manti xa ndigqitha ke, ndandingayazi ndiyifunda apha kwi-ministry into ethi intambiso, the anointing. Nikhona endlini? Le nto kuthiwa yintambiso, i-anointing, yakhiwa iminyaka kodwa ichuthakala ngosuku olunye. Uyakwazi uba the best preacher ever, the best worshipper ever, kodwa kwenzakala ngemini enye. Uhlale unesiphiwo, uhlale unetalente, kodwa isandla singekho. Don't lose yourself. Don't allow abantu becawa. Mna bethu nanixelwa ndini, uba kukho intombazane engalastiyo apha, amna ndizawulasta kule cawa. Oyena mntu uzawulasta nje. Andiyenzi mna into yongalast. Lasta. Mna ndizawulasta kule cawa. Buza ndizawulastiswa yintoni? Akukho lahla ndingazange ndalinyathela. Akho zinto endake andadibana nazo zagqitha. Nangoku njengoba ndabe ndilinde ezizayo. Don't lose yourself. Abantu becaba uhamba uthetha wedwa apha esithubeni, sibuza uba akasemhle for uthetha yedwa. Amthetha wedwa. So mame ungalahlekelwa nguwe. Ungalahlekelwa nguwe. How is it with your soul? And when you have lost yourself, sikuva sowubhedesha. Mame xa ulahlekelwe nguwe, uye uwazi umbhede, sokuvubhedesha, sikuvucula sithi ayinguye ulahlekile. Yiyo le nto umuntu asekhaya xa izinto zikwahlela, sokungxama ubheke e-altareni. Sihloniphe isibingelelo ngoba igrace kaThixo ayi-experiencewa ngabantu abastrongo. Xa uphantshile phantsa, suphuma ngoba uzawuthi ushumayela phaa sive izinto ezingasukanga kuwe. Into endincede i-spirituality ekufuneka sincedwe kuso sesi, when you are not okay spiritually, don't force matters. So force. And xa ungesenayo la edge ubuyi-prayer warrior yokuthandaza, so uyiforce, so to strain ilizwi, so strain.
xa ungasahlabeleki sustrain ngoba le nto ilunqulo tasekhaya. Umlomo yibonus. Anindi ukuhlabelela yibonus. Bonus. Ndithetha nomnye umrhamente wam ndisithi uba umbulela uThixo xa usebunzimeni usakwazi uthandaza. Niyixelwa ngumfundisi lona. Awukakabi sebunzimeni usenamazwi uthandaza. Funa kube sebunzimeni so much that uthi uthandaza uphelelwe. Kuphela isequence yasewisile. Nayibona sequence yaseyeclass abaqalayo. Umnyuku uthi iyaphela la sequence. And xa iphelile siyiforsa ngoba we have a God when we are unable to pray who intercedes. Amen. Who intercedes on our behalf. Akho need ukhupha amazwi kodwa yena uyakutahuziseka. Yena. And so bendithetha ndisithi ndikwazi ufasta mna ndikwazi nyana. Oh nangemnqophiso shem ndingamfundisa ushumayela ehluthi. The worst case scenario into yoba ndithi ndinqophisa ndisithi andisenguye wam ndisendigidiwe kukulamba. Andikwazi. uThixo sanomlimita. Sanomlimita akongangemeko yakho. Akekho ngangemeko yakho. Xa uphuma kule weekend phuma uzazi uba ungubani. Unjani umoya wakho? Abapostile zawuqeda. Apostile bafika in the afternoon prayer. Afternoon ithi iBhayibhile ibeki ngathi kukusasa kodwa elaxesha liseBhayibhelini li-afternoon. Bangena etempileni. Iyayizoba ke iBhayibhile ithi kuku apha a layman uhlela apha esangweni. Uhlela apha esangweni indoda esisiqhwala. Ayihlelanga nje apha esangweni iphethe itoti. Ithi xa kungena abantu abakhulu icele babayilise. Nisekhona endlini. Amen. Uthi ke umbhali uzoyifundi pha kwizenzo. Umnyango lo wayeme kuwo ngoba iminyango yetempile yayisixhenxe. Yayisixhenxe. Kodwa kule imithandathu ihamba ngokweclass obelonga kuyo. So if you are the poorest, ungena kula mnyango wamahlwempu. Then xa ungathi uyazana imali ungene komnye kukigoseme kula mnyango. Then ke ngoxa unonyana ngoba xa unonyana waconsider uba ukwi middle class kwesithathu. Uthi uba unonyana ube kwesine, if uyicarpenter uyipheka kwa Checkers uye kwesihlanu. Kodwa ithi iBhayibhile this man was standing next to a beautiful. Ithi ngumnyango omhle. Ithi ngumnyango omhle. Mnyango omhle. Into ethetha ukuthi lo mnyango utolika abantu abangenapha. And so this man ihleli apha strategic. Because xa ihleli kwaba bahlwempuzekileyo ayizofumana nto. So ithi incwadi ke lo mnyango wenziwe ngeCorianth bronze. So abantu abangenapha ngabantu abanemali.
And abafundi abapostile nabo they were considered as abantu abazi-elite because babenxiba ingubo zobupostile. Kaso kambelebele. So uthi ke ngokulomfo xa bengena aqoqomisa itoti athi omnye umpostile senyukile abuye umva athi igolide nesilivere asinayo kodwa ngegama kaYesu phakama. Ithi commentator ke benke ndayifunda uyayidramatize uthi this man said nonsense. All I need is gold. So gqiba the response ithi igold izakwenza uhlale kule ndawo kodwa ndiza kunika into ezawukwenza ungabuphindi cop up yona nanto ndiyakwazi ukunika kodwa xa ndibuya ngomso uzawubuhlela apha kodwa ndifuna ukunika into ozawuthi xa ndibuya ngomso ungaphindi uhlale kule ndawo. Mamelani ke inqamle i-conversation iBhayibhile ithi xa inqamla i-conversation isizobele sengaphakathi kuthe komila imisiba kule ndoda nisahamba na kuthe koqina amadolo kwathe ukutsibeni kwakhe akatsibela kwisango lamahlwempu kodwa wathi xa etsiba watsibela phakathi kwesango elihle. Wathi umuntu ohleli entla wathi ayinguye nalowa ngoba uThixo uyakuthatha unworthy as you are uThixo akuthatha akuparashute ungene kwindawo bekumeba ungenanga kuzo bathi xa bebuza bathi ungene njani ungazazi na ungene njani Thixo umangalisayo ogqabhuza imithombo entlango Thixo akungenisa kodwa yavela impendulo kwakhwaze nyihlwembu pha lathi lo nimbonayo nimaziyo nimomelezeka. Mamela uthi ke ifriend yam ithi wathi xa itsiba ngoba uvuyela uma zathi izihlalo ziklasifayiwe zetempile akatsibela kwisihlalo sangasemva wothi ngcu kwesasefront aba understand abantu abanengubo ezinhle uba uxhotshiswe intoni apha kanti lela gama and so ungafuni apha xa uphuma apha ufune apha izinto zakho uhamba uzithethe ebantwini. Uyazi uthi xa ufuna ukusikelela xa ingxaki yakho ukhawuleza ngothethe iambition zakho manje usithi chomi ndiyokhe ekhaya kanti umthandazo wechomo uthi diliza idonga ndifuna uthenga imoto uthi gqabhuza amafili. So uhamba uvovoloza uthetha ngezinto iThixo afuna ukwenzela zona kwimithandazo kufuneka kube stinji ngayo yaziwe ngwewedwa uthi ngwewedwa olwaziyo ulwangazelo nangoku iintshaba zakho xa usenzela into entle ngoThixo azothuki ngoba ziyayazi and aziyixelelwa ngabanye abantu ziyixelelwa nguwe ngoba uthi kwabashushu basuyihitha ube nguvovo liyakhipha.
molweni endlini. Kanti kukho amaxesha mntaseka xa ungena kwica uthula uthi cwaka xa eza kufumbathisa uThixo. Umanzi uthi ukuxhalanda ndikuva ubumnandi ngelo xesha usacela. Xa ke ngoku ubuya kutshintsha itulo ke.